Þessi iðnaða dagur hefst í Björns Bakarí. Parkettflegar. Tvö sniðum át. Batterí í headfónin. Skafa á málinguna sem er á gólfinu. Og ruslapókar. Af því að hreitt vinnustæður er öruggur vinnustæður. Helvitt smálarinn maður, hvernig heldur þessi að leggja parkettlista á þetta hér? Tífilsins. Nú missum maður, bónusinn maður. Skál fyrir okkur. Skál. Það getur maður bara að koma út í skálinu. Þú manst hvernig þetta var með hreina vinnustæðin ekki? Það eru öruggur vinnustæðir. Svefn er ekki búið. Það er rosalega þægilegt að leggja þetta parkett.
Blessaður.